Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni YouTube channel-ona ripengrang. Da·alde na·simangni gimin birthday tutorial-ko ra·baa ripengrang, na·a video-ko niangbo ripengrang. Ripengrang dike na·aba nang·ni nogipa aro jonggipa nang·ni ripeng sakana gimikna na dike video tarina man·gen ripengrang. Na·a video-ko niangbona ripengrang. Na·a video-ko bon·e niangjaode ma·sijawa ripengrang, uni gimin na·a video-ko bon·e niangbo. Hai, indakode somoiko loss ka·gija video-ko start ka·ang. Ripengrang na·a skanggipao nang·ni KineMaster-o nibo ripengrang, na·a download ka·a dongode. Ripengrang ka·a dongjaode ripengrang angni Telegram-o donga ripengrang, ianiko na·a download ka·e ra·bo ripengrang. Re·bajokon ripengrang ianiko na·a create new-ko click ka·bone, click ka·jokon ripengrang 9 by 16 page-ko na·a select ka·emna next ka·bo, next ka·atani ja·mano ripengrang na·a skanggipa black image-ko na·a, ia black image-ko na·a add ka·e ra·chengbo, add ka·e ra·chengna iako na·a duration-ko dike dal·ate ra·bo. Dal·ate ra·ani ja·mano ripengrang layer gita i·angbo, layer gita i·emna media-ko click ka·emna ripengrang. Na·a skangbo ia birthday-ni green screen video-ko na·a add ka·chengbona ripengrang. Iako add ka·emna ripengrang na·a full screen dakatbo. Iako angni description box-o man·aigen ripengrang. Ia gimikkon, gimikni link-kon man·gen ripengrang. Ianiko na·a download ka·e ra·bo ripengrang. Iako add ka·ani ja·mano ripengrang ia last-o nibo, last-o nibona ia black image ruabatamo ripengrang, iako na·a trim ka·e galatbo ripengrang, cut ka·e galatbo. Uni ja·mano ripengrang nang·ni green screen video-ko add ka·gipako select ka·emna ripengrang na·a chroma key-ona i·babona lama duk chroma key niken ripengrang, iako click ka·bone, click ka·emna ripengrang na·a color-ko green-ko select ka·emna iako enable dakatbo, enable dakatani ja·mano ripengrang iako na·a minus plus dakemna adjust ka·e ra·chengbo ripengrang. Iako adjust ka·ani ja·mano iako right dakatbo, right ka·bo, right ka·ani ja·mano ripengrang layer gita i·emna media-ko click ka·emna ripengrang ia photo, nang·ni photo-ko na·a jekoba select, add ka·bone, add ka·atani ja·mano ripengrang iako na·a ia left side-o three dot-ko nikengamo ripengrang, ia three dot-ko click ka·jokon dike i·bagen ripengrang, ino na·a send to back-ko na niken ripengrang, send to back option-ko niken ripengrang, iako send to back option-ko na·a sikdepatebo, sikdepatjokon ia ki·sang chepekna i·anggen ripengrang, iako na·a uni ja·mano ripengrang iako na·a dike adjust ka·e ra·bona ripengrang. Adjust ka·ani ja·mano ripengrang iako dike salimna, dike enona salimna ripengrang iako trim ka·e galatbona ripengrang. Da·oba ripengrang uni ja·mano layer gita i·emna da·o ge·sa na·a photo add ka·bona ripengrang. Da·o ge·sa add ka·bo, iakoba add ka·emna option dakemna iakoba send to back ka·bona ripengrang, send to back ka·emna ripengrang iakoba na·a dike adjust ka·e ra·bo ripengrang. Adjust ka·ani ja·mano ripengrang iakoba na·a dike nona salbaimna iakoba na·a trim ka·e galatbo ripengrang. Trim ka·atani ja·mano da·oba layer gita i·emna media-ko click ka·emna da·o ge·sa photo add ka·bo. Iakoba ka·emna send to back, iakoba option daken send to back ka·atbo, send to back ka·atemna ripengrang iakoba indike adjust ka·e ra·bo, adjust enona ra·baimna iakoba trim ka·e galatebo ripengrang, rate galatebo nang·ni photo-ko. Uni ja·mano da·o ge·sa da·oba photo add ka·bo ripengrang. Da·o ge·sa photo add ka·emna iako cropping gita i·emna ripengrang iako na·a on·tisa indike ratbona, ratemna iako crop ka·emna iako right dakatbona, right dakatemna iako send to back ka·bo, iakoba send to back ka·emna ripengrang indike salbaimna iako na·a indike adjust ka·e ra·bo ripengrang, iako adjust ka·ani ja·mano ripengrang da·oba ianona i·baimna da·o ge·sa photo, da·oba ge·sa na·a add ka·bo, iako add ka·emna ripengrang iakoba nona i·baimna ia send to back ka·bo, send to back ka·emna ripengrang iako indike adjust ka·e ra·bona ripengrang. Iako adjust ka·ani ja·mano da·ode inona iako indike salbabo, salimna Inona ra·baimana ripengrang, ianona salbaimana iako trim to right of playhead ka·emna gimikkon cut ka·ebo, ia ge·gni photo-ko rate galataibo ripengrang. Rate galataimana ripengrang da·oba layer gita re·angbo, layer gita re·ange media-o click ka·emna da·oba ge·sa na·a photo add ka·bo ripengrang. Ia photo-ko add ka·emna ripengrang, iako na·a full screen dakatbo, full screen dakatna da·oba iakoba send to back ka·bona, ia photo-koba send to back ka·emna ripengrang. Inona ra·baimana iakoba na·a trim ka·e galataibo ripengrang. Iakoba trim ka·emna rate galatbo. Uni ja·mano ripengrang da·o ge·sa photo add ka·bo, da·o ge·sa. Da·o ge·sa photo add ka·bo ripengrang, photo add ka·emna iakoba full screen dakatbo ripengrang, iakoba full screen dakatemna iako dike adjust ka·e ra·bo, adjust ka·emna iakoba send to back ka·bo, send to back ka·emna ripengrang. Iakoba dike salbaimna, inona salbaimna iakoba na·a trim ka·e galbo, ratemna galatemna right ka·bo, right ka·emna da·oba ge·sa na·a photo add ka·bona ripengrang, iako photo-ko add ka·emna iakoba full screen dakatbo, iakoba send to back ka·atbo ripengrang, iako ka·atemna iakoba una ra·baimana nang·ni photo-ko ru·abatgipako rate galataibo. Uni ja·mano ripengrang inona i·babo ia. Inona i·baimana ripengrang, layer gita re·angna media-ko click ka·emna ripengrang. Ia button-ni PNG-ko na·a add ka·bona ripengrang, ia button-ni PNG-ko dike add ka·bo, add ka·emna iako video layer ia bon·aona iakoba dike salbabo ripengrang, salbaimna na donbo ripengrang, salbaimna donimna ripengrang da·ode layer gita re·angna media-ko click ka·emna ia template screen video-ko add ka·bona ripengrang. Ia template screen-ko video-ko add ka·emna ripengrang, iako na·a full screen dakatbo, full screen dakatemna ripengrang, iako na·a click ka·emna lama to blending option-ko na·a niken ripengrang. Ia blending-ko click ka·bo, click ka·jokon ia screen-ko na·a select ka·bo, select ka·jokon dike ong·gen ripengrang. Nibo iako select ka·debo, iakoba na·a rate galataibo last-o i·baimna ru·abata ong·ode. Iako rate galatani ja·mano ripengrang da·ode video-de ready ong·aha, anga video-ni sound-ko on·tisa low dakatna. Nibo ripengrang da·ode video-de ready ong·aha na nibo. One, two, three. Ripengrang ia video-ko na·a namnikode like ka·e donabo, aro gitalgipa mande ong·ode subscribe ka·e donabo, mikkangchiba indaka video-ko ra·bana jotton ka·gen. Ripengrang iako na·a export ka·na ong·ode ia inona i·babo, i·baimna na·a dike save-ko click ka·emna export ka·e ra·ebo ripengrang. Mittela na·simang sakantikon ia video-ko chakchike niana.